Minisita wa gavumenti z'ebyanga, Raphael Magyezi arabwire abazaire okurekyeraho kugwejegyera bakabura kushomesa abaana baabo. Kore noyenda ngu eka yaawe etunguuke, kore noyenda eihanga eri ritunguuke, omusingye gw'okubanza gw'eby'entunguuka n'okushomesa abaana. The foundation of development of our society is education. Ebyasigara nibikurataho. Bushenyi Ishaka Municipality was the first in the whole country. For the last 6 years we have been the first and the district was number 6. Then when it came to UCE, Bushenyi was the second. So education in Bushenyi is being really promoted and teachers are very serious. Headmaster w'eishomero rya St Mary's Primary School Kyamuhunga, Grace Omwigare asiimire ab'ekitongore kya Ripple Foundation Uganda ababayambire kwombeka ebiraasi bitaano ahabwa busha. Two blocks fully furnished omunda ya Grace harimu furniture yoona tikikareebukaga omuri Bushenyi omu tindikumanya n'ahandi yaaba kyareebukireyo. Mwebare munonga and may the Almighty reward you abundantly. Babaire nibasiiba aha imwe abazaire abari aha and you can see even the quality of the work. So we are a non-government organization funded by Sisofre and also a non-government organization based in Austria. Omurimo nimurungi kandi eri eishomero nituryesiimisa nka disiturikiti ahabw'okuba niryo ririkukora gye kandi noreeba omu disiturikiti turi namba wani omu primary leaving examination turaba abakabiri omu BSE. Ekyo nikyoreka ngu abazaire baaha, abeebembezi, Catholic Church n'amadiini agandi gakoze kihango. Abeebembezi b'eishomero eri beebembeirwe Chairman wa manegimenti, Paul Kahiigi baraganiise kwongyera kutunguura omutindo gw'okushoma. Hati eishomero ryaitu riine abaana baingi. Ku baizire aha abantu abo baashanga abaana omu kibiina bashutamiriraine, abaana mukaaga aha ntebe nabo baakwatwaho. So baaturaganisa ngu baaza kutwombekyera ebiraasi bitaano. Mbwenu abazaire bashemereirwe. Ladies and gentlemen, allow me recognize the immense dedication and tireless effort of our Minister of Local Government, Honourable Raphael Magyezi, OB of the school. Omugandi omwegi owakozire obubonero 11 omu bizamu bya siniya ya kana eby'omwaka oguhweire akabureza okumwongyerayo yatunga obuhwezi bw'okushomera busha aha ishomero rya Standard High School Zana omuri Kampala. Full bursary neemanyisa ki? Full bursary neemanyisa ngu we ekikuru n'okureeba ngu yaija yaahika aha. Yaamara kuhika aha, itwe tarishashura school fees mpaka amazire senior six. Ahamiriza ngu Obedi naija kukora gye ahabw'omusingye ogu turikuza kumukoramu kumekinga shuwa ngu yaakora ki, yaafuna ekyo eki arikwetaaga. Enyimaho, TV West ekooreka emboozi ya Obed Namanya, enzaarwa ya Ngoro ya kabiri omuri Kyakabara omu disiturikiti ya Rubirizi arikushaba obuhwezi ahabw'okukora obubonero 11 beitu ataine sente z'okumwongyerayo kushoma Beitu nikwo abanyambabazi ab'eishomero rya Standard High School Zana omuri Kampala kumukwatiraho bakamuha omugisha gw'okushomera busha mpaka aherize siniya ya mukaaga. Mbwenu nshemereirwe oku kikubaasa kuba it was my dream kugira ngu nze Standard High School Zana nanye nshome mpike nk'abandi so nimpurira nyine okushemererwa kwingi kandi ninsiima board y'eishomero na director ahabw'okubaasa kunkorera eki. Ninsiima TV West na n'eishomero eri ahakuba nk'eki mbaire ntakakiteekateeka nk'omwana wangye kureeba ngu ayemereire omu ishomero eri. Kandi ninsiima abataireho omukono kugira ngu naanye banyereke omuhanda kureeba ngu naanye nimureeta omu ishomero eri ahakuba nyowe ku batankwatsire aha mukono kandi nainga ba masita abamwegyeise nabo bakamwereka omuhanda tihaine obaire naamanya nk'aha ngu naabaasa kwemereraho. Ningira ngu we ekikuru munonga areebe ngu yaataho amaani munonga kureeba ngu ki, ngu yaakora gye. Obed nagira ngu ekirooto kye n'okuba omushaho kandi yaheebwa combination eya BCM stroke ICT. Gashoka Abraham Muganzi na Onesmus Ndyanabo.